Hay que destacar de soslayo, como decimos, que para la tarde de hoy el rumbo de la ya tormenta tropical Gonzalo, pues se dirigía a aguas del mar Caribe, estaba a una velocidad de unas 13 millas por hora y según el boletín emitido hace unas horas, a las 5 de la tarde, por el Centro Nacional de Huracanes, pues el ciclón presentaba vientos máximos sostenidos de 60 millas por hora y estaba a unas 810 millas al este de Isla de Barlovento, allá por Venezuela.